الله الرحمن الرحيم. كأس العرب بطولة عربية فيها بزاف فرق كبيرة مثل السنغال، مصر، المغرب. دخلنا هذا كأس العرب، دخلناها بروح قوية، وعندنا روح مجموعة كبيرة. Bon، عندنا فنيات فردية جد كبيرة وروح الفريق. بدينا premier match contre la Mauritanie، درنا un grand match، ماركينا دقيقة الاخرى هذه complet، كاينة روح المجموعة. Deuxième match خسرنا contre مصر، mais بقينا concentrés باش نروحو deuxième tour، والحمد لله لعبنا contre النيجر، لعبنا بروح عالية، نبانو خاوة في ال terrain، نشجعو بعضانا، نتبعو تعليمات تاع المدرب تاعنا. رحنا deuxième tour، الحمد لله اختارتنا القرعة ضد الفريق المغربي اللي كان فريق قوي، لكن بالعزيمة تاعنا وتعليمات تاع المدرب الحمد لله رانا في النصف النهائي. ما بقالناش بزاف دوكا، ولا الهدف تاعنا النهائي والفوز بالبطولة. والحمد لله على الفوز تاع البارح، ونشكر كامل صحابي، نشكر كامل المدربين، ولما لا الفوز بالنهائي. Bah, la Coupe d'Arabe, on la voit comme on va la gagner. Et notre premier match, on est bien rentré dedans. Le deuxième match aussi, malgré la défaite. Et le troisième match, même malgré le match nul, bah, on a fait un bon match dans l'ensemble. Et contre le Maroc, c'était un très bon match. On a su marquer à la dernière minute, comme dans la plupart de tous les matchs. Mais nos ambitions, c'est de gagner la Coupe d'Arabe. On a les moyens pour, et notre force, c'est la solidarité. On ne se connaît pas tous, mais le fait qu'on soit une famille, bah, ça crée notre force. Les consignes de l'entraîneur, c'est de jouer au foot et on essaye de le faire, on essaye de l'appliquer et ça marche pas mal. بسم الله الرحمن الرحيم. كأس العرب هذه احنا جينا ان شاء الله باش نديروا حاجة مليحة ونشرفوا البلاد. Malgré tout, les joueurs، الطاقم الفني، الطاقم الطبي راهم في صحة جيدة، كل فرد راهو يخدم يدير المهمة تاعو. كيما الماتش الاول تاع موريتانيا، malgré كنا نتيجة 0-0، بصح كنا toujours نكوراجيو بعضانا، ما واحد ما يفشل صاحبه ولا، toujours نكوراجيو بعضانا حتى الدقيقة الأخرى وين تمكنا من تسجيل هدف في دقيقة 95 في الوقت بدل الضائع، وتمت المقابلة بفرحة كبيرة بين جميع اللاعبين، الطاقم، جميع أفراد المنتخب الجزائري. Malgré في الماتش تاع مصر ضيعنا ثلاث نقاط، لكن هذه المباراة لم تنقص من العزيمة تاعنا. عاودنا بخدمة وإرادة وحققنا الفوز، حققنا نتيجة إيجابية في الماتش تاع النيجر وتكاليفينا، والحمد لله. كما الماتش البارح تاع المروك، كنا يد وحدة، groupe soudé، حققنا ثاني الفوز وما خيبناش ظن الشعب اللي راه ورانا والطاقم، الناس كامل. نقول لهم بربي ان شاء الله احنا ال Coupe arabe هذه ان شاء الله جايين نديوها وما نخيبوا حتى واحد بربي ان شاء الله. Malgré رانا groupe جديد وما ناش مالفين مع بعضانا، mais بربي ان شاء الله كل واحد يدير le rôle تاعو ونخدمو باش نكونوا يد وحده. احنا هو اساس تاعنا نكونوا صورة للجميع ونشرفوا المنتخب الوطني في جميع المدن. السلام عليكم. Alors on a très bien commencé la Coupe arabe. On s'est qualifié. Le premier match, on a gagné la Mauritanie dans les dernières minutes du match. Ensuite, on a joué l'Égypte. On a dominé le match, mais on n'a pas su concrétiser nos occasions. On a fini par le Niger. On a fait 2-2, on s'est pris deux buts la première mi-temps. À la mi-temps, le coach il nous a parlé. Il nous a dit qu'il fallait rien lâcher. Comme les autres matchs, on est capable de le faire. Comme on a fait contre la Mauritanie, on a marqué dans les derniers instants. On a cette mentalité de rien lâcher. C'est le fait. On est algérien, on est comme ça, on lâche jamais rien. C'est notre grosse force. Et je pense pour la suite du tournoi, c'est une grosse force. Ça peut faire peur aux équipes. Le fait qu'on lâche rien, qu'on est là tout le match. Les objectifs de cette Coupe arabe, c'est de la gagner. On a sorti une grosse équipe qui était le Maroc. Ils avaient une très bonne équipe, faut pas mentir. On a su les vaincre, on était meilleurs qu'eux. Maintenant, ça va être soit la Tunisie, soit le Comore. L'équipe contre qui on joue, on s'en fout. Ça ne change rien, nous. On va tout donner comme d'habitude. Et إن شاء الله, on va gagner la Coupe arabe. On a cet objectif-là parce qu'on a les moyens, on a une grosse force en nous, on a un très bon groupe, on s'entend bien. Et il n'y a pas de raison. Franchement, on peut tout faire pour y arriver et on va y arriver, إن شاء الله. Au sein de notre groupe, on s'entend très bien, malgré qu'on se connaît, ça fait pas très longtemps, contrairement à d'autres équipes qui se connaissent depuis quelques années, qui jouent ensemble, comme l'Égypte, ça fait longtemps qu'ils jouent ensemble, alors que nous, on a fait juste un stage ensemble, donc on se connaît pas trop. On n'a pas fait d'entraînement ensemble, on n'a pas fait d'entraînement tactique ou quoi, c'était juste des stages d'observation. Et franchement, pour ce qu'on arrive à faire, c'est quelque chose de très grand. Vu qu'on ne s'est pas entraîné ensemble, on n'a rien fait. Et on arrive à montrer ça sur le terrain, parce qu'en dehors du terrain, on s'entend très bien, on reste souvent ensemble, on rigole, on parle des matchs. C'est important, on parle des matchs, on peut rigoler et tout, mais on sait parler sérieux entre nous, on sait se regarder entre hommes et se dire la vérité. Et ça, c'est important pour notre groupe. Avec le staff, on s'entend bien aussi, les kinés, on rigole bien, le caméraman, tout le monde, c'est important. Ça se voit à la fin des matchs, tout le monde se fait des câlins, tout le monde s'embrasse, on est tous contents pour les uns et les autres. Et ça, c'est une grosse force aussi. L'équipe nationale بعثوا لي l'invitation كي شافوا vidéo تاعي مع l'équipe تاعي و جوزت normalement نجي بزاف les stages بصح بالكورونا وكاع mais كانت difficile ودوك جيت Coupe d'Arabe مع les U20 و لعبنا solidaire. شفت l'équipe تاعنا بدينا نولو un groupe و لاسات يعاوننا يورينا واش نديرو وخلاص. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أولا أود أن أشكر الطاقم الفني والمديرية الفنية على هذه الفرصة اللي أعطتها لي ومنحتني ثقة أكبر اللي تعتبر دافع وحافز لي إن شاء الله باه نزيد نخدم ونكمل. بعد اجتياز شهادة امتحان البكالوريا كان هناك استدعاء من طرف المديرية. الحمد لله التحقت بالمجموعة اللي متواجدة هنا في مصر وكانوا هما لاعبين مباراتين وين لعبنا المباراة التحقت بالمباراة الثالثة. الحمد لله كان الترحيب تاع كان المجموعة رحبت بيا وفرحت و motivaوني ان شاء الله باه نكون في الماتش bien. الحمد لله لعبنا المباراة الثالثة وين كنا خاسرين في النتيجة ورجعنا بعد جهد كبير وين ما استسلمناش وبقى عندنا الحافز والدافع وين كملنا من الدقيقة الأولى حتى الدقيقة الأخيرة والحمد لله ربي وفقنا وتأهلنا الدور الثاني. اللقاء ضد المغرب يعني معروف عنده شعبية ديربي هو ديربي مغاربي معروف بالندية والمنافسة. الحمد لله عرفنا كيفاش نgérer المباراة وين ما استسلمناش ثاني وين عندنا روح المجموعة اللي خلتنا نتعاونوا مع بعضنا متضامنين. موتيفينا بعضنا والحمد لله ربي وفقنا وما خيبناش، وين كان تعادل في الدقائق الاخيره فزنا بضربة ترجيح الحمد لله. ورانا نستناو ان شاء الله المباراة القادمة اللي هي الدور النصف النهائي. لطموح تاعنا الهدف تاعنا في الدورة هذه هو البلوغ النهائي ان شاء الله، وراح نجيريوها ان شاء الله match ب match، وربي يوفقنا ان شاء الله باه نكونوا à la hauteur. Bah, après avoir raté le coup franc, dans ma tête, c'était fallait que je marque, fallait que bah, je libère cette peine. Et quand j'ai marqué, bah, j'ai explosé de joie parce que c'est une fierté de marquer dernière minute. Le Maroc en plus, en quart de finale, et espérer les prolongations, enfin les pénaltys, bah, c'est une fierté. Bah, j'explique que c'est parce qu'on va gagner le tournoi. Pour moi, on va gagner la Coupe arabe parce qu'on n'a toujours rien lâché. On était toujours là. Même après les 90 minutes, dans les temps additionnels, on se battait toujours. Et bah, ça a payé pour l'instant. Ça se passe très bien entre joueurs. Entre joueurs, bon, maintenant, on se connaît presque tous. Enfin, tous, on va dire, parce que ça fait presque 21 jours qu'on est ensemble. On était en stage aussi à Alger. Et الحمد لله, il y a une très bonne ambiance. Le staff, on a beaucoup parlé avec eux. Ils nous parlent beaucoup, du coup, il y a une très bonne entente. الحمد لله, we are now in the semi-finals and we played good in the group, but it was very close. So we played 2-2 against Niger and we scored last-minute goals. So it was very close. But I think we can win the tournament, and it was a little bit difficult because we can't speak, because most of them just speak French and me only speaks German and English, a little bit of Arabic. So we had difficulties, but now we're coming back together and we're playing good, I think, and I think we can win this tournament. And it was a very good start against Mauritania. لعبنا مليح contre Niger deuxième mi-temps، من بعد ماركينا in the 90th minute and دوك رانا في semi-final and ان شاء الله نربحوا ال Coupe d'Arabe. The communication is between the players and the trainer is good. We can talk with him, and between the players we talk English and French and, yeah, a little bit of Arabic. Bah, le match, là, c'est des matchs à haute intensité. Il y a la chaleur qui joue aussi. Il fait à peu près 35 degrés minimum. Les conditions sont difficiles. Donc, vu qu'il y a beaucoup d'intensité dans le match, il faut répéter les efforts, le manque d'eau et tout ça. Il faut bien s'hydrater. C'est compliqué, mais ça va. Il faut toujours y croire. C'est le caractère qui joue. Là, c'est plus une question de talent ou pas, c'est le caractère. Soit tu as le mental, soit tu l'as pas. Si tu dis que c'est fini, que ça y est, on a pris un but, il reste 2 minutes, c'est mort. Et on va pas réussir à revenir. Mais si tous les joueurs sont décidés à gagner et à remonter, c'est possible. Quand on revient à plusieurs reprises dans les derniers instants contre le Maroc, le Niger ou la Mauritanie, ça montre qu'on a une grosse force de caractère, que l'équipe elle est solidaire et qu'on a des objectifs en tête et qu'on veut les atteindre. Parce que c'est compliqué de revenir à trois reprises dans les derniers instants. On se dit que c'est sûrement un signe du destin, parce qu'à trois reprises, on revient au score à la dernière minute. Donc c'est exceptionnel. Bah, je pense qu'on a fait une bonne participation. On s'est battu jusqu'au bout avec trois matchs compliqués qu'on a su tous bien aborder. Voilà, donc je pense que maintenant on peut aller au bout. On a battu les meilleures équipes du tournoi, donc voilà. Bah, ça se fait naturellement. Voilà, je cours pour l'équipe, pour pouvoir aider l'équipe jusqu'au bout. Donc voilà, il faut courir, il faut se sacrifier malgré la chaleur. Ben, maintenant, je pense qu'on va aller au bout. Là, il nous reste un match avant la finale et deux matchs avant de remporter la coupe. Je pense que l'équipe peut le faire, qu'on peut gagner la coupe. Je pense que c'est le travail de tout le monde. Tout le monde, voilà, on veut tous bien s'entendre. Parce qu'on a tous un objectif en tête, c'est de remporter la coupe.